Hor jorao Champaknagar to Jompui thangmani lahar Khumtoya amchaio British Pool ganao sak sakno bike lahar patikha. Bike khungsani seat o khoroknwi kajak wngmani bai bike mothornai belai kheno sak dukhu mankha, thwi chachararo wngkha. Side drain ni pakao thangwi buphai rwjagwi kha. Bike wngkha Jawa 42 Bobber bike. Patimani thaio koktwma manma logi logi no phai sokphaikha Jirania ni hor bwthainai Brindia tei phai sokphaikha Champaknagar Outpost PS ni Police Brindia rok bo haino. Sak deranai rok wngkha Sayon Debbarma tei khoroksa wngkha Waying Debbarma. Borokni nok Jompui amchaio hwnwi sawi mankha. 11tar dige chwng kaisa information mankha je Khumtoya bridge gana o kaisa accident wngkha hinwi. Hingke tabuk phaimani pore nukjak yang bike hingke ekdom lamani bairo kwlai tongjak. Borok duijon injured wngjak. Tabuk fire service phai borokno twlang thangkha injured person no. Kaisa khe motamoti serious no, bokhorok phatijak. Fire service khe boroni sokphaikha abo? O Jirania ni. Jirania ni. Hingke bo PS ni phai sokphaikha? Chwng khe Jirania PS ni phaio, outpost ni phaio ta, Champaknagar outpost ni. Je khoroknwi accident wngnai rok khe borok bongni condition bahai wngkha? Ekjon to motamoti bokhorok phatijak serious no. Je doctor abo twlangkha. Ulo thangkha saimano ta. Nije nije kwlai dukhu mankha hinwi. Bongni bumung bai address rok khe saidi ma? Bumung kaisa hingke, Athuk. Bumung kaisa hingke je besi dukhu manjakmani, bo hingke Sairo Debbarma. Nok hingke Jompui. Tei masa hingke bini logeo Moin Debbarma. Hingke bini para hingke Kalikanto para, Jompui jola.